Ассаламу Ӏалайкум. Дикка хӀума хийцаделла тӀаьххьара «Кхера ма кхера» выпуск йинчул тӀаьхьа. Ас масех суртиг а йина, марха къобалдечу деношкахь съёмкаш йина мацах баьхначу надайна. ДукхагӀа йолу хан компьютер хьалха ю сан, арадахь со волуш хилчий, цу ойла воьду. Делан къинхетамца тхо долчу хаза а ду. Лом-Ӏела ву тхан урамашкахь Ӏуьналла деш, лулахойх уггаре семнаг. Аллаху акбар. Эш бег семёрка тӀера ваӀ бисна. Вай, хӀай. Къаьсттина хӀара шо хаза дара. Мархин баттахь берийн лерам бина богӀамаш тӀе чиркхаш, байракхаш ихкира. Воккхачунна-м царах башха самукъа ца далара. Иштта дӀадаханчу шарахь санна, цхьана сарахь марха даста адам вовшах а туьйхира. Юха тӀаккха бераш хилар ван хетийтира-кх и самукъане. Дала дуьнен чуьра хӀора а бер лелийтийла маьрша. Адамо ша говза волу некъа тӀехь хьоьгу къа, цо къаьсттина буьйцург шен болх хуьлу. Ткъа ас лело некъ суртигаш яр бу, мультикаш. Цундела цунах лаьцна хир ду шортта кхидӀа. Кхачо йолуш Ӏем вацахь, цу тӀехь болх беш ву. Вайна хиъча, мел йоккха, мел мохо лоькхуш лаьтта вай къомах лаьцна берашна лерина йолу аре. Дийцарш, цӀераш, суртигаш, кинош, блогаш. ТӀейогӀучу хенахь мел оьшуш хир ду и. Вай берийн, кегийрхойн кхетам тахана кхечу къаьмнийн гӀиллакхаш Ӏамо дӀабелла бу вай интернетан, и дикий лара йо. Вай маттахь царна яла пайденна альтернатива леха езаш ю. Генара къам довзар, кхин мотт Ӏамор, дуьненахь дерг хаар дика ду. Амма кхин верг дуьненна го тосуш, вай махка, вай долчче кхаьчча, цунна йиш хилийта хӀун дара те вай, даим вай дуьйцуш долу гӀиллакх довза, вай мотт хазийта, шатайпанал ган, кхечух эхь дац хьуна хьайн къам дезар, ахь цуьнгахьа дийцар. Ас и хӀунда боху, ша-шех вела гӀерташ санна хуьлу вайх цхьаверг. Кхин къам ца дашахь а олий, ша хӀокху къоман гӀиллакхашах гена хилар гайта гӀерташ. Бакъдолуш вай юха-юха дийца и цхьаволчунна кӀордина хила мега. Дала диканна дойла. Ала дашна, цхьа хазачу меттехь болх бан а кхиира со, Нохчийн меттан институтехь. Водитель, да, идите. Цу хенахь Умхаев Хьамзат вара цуьнан куьйгаллехь. Вай Ӏилманчашций цхьаьна охьа а хуий, Ӏара со сайна хууш кхин хӀума дацахь, иштта цхьана денахь цаьрга сайн балхах лаьцна довзуьйтуш, «Аган йиша» аьлла йолу роликах лаьцна хотту-кх соьга. Бабас йоттахь молу шура, бабас хьастахь доьлу со. Оригинал тӀехь «Бабас тохахь доьлху со» алара, со гал ца ваьллехь. Ткъа ас хийцинера «Бабас хьастахь доьлу со» аьлла. И цаьрга дуьйцуш волуш соьга хотту Ахмадов Мусас: «Ахьа муха хуьйцу ас яздинарг?» Цо-м воьлуш хаьттинера, и дуьхьал вацара. Иштта хиира-кх суна, цунна шен автор вуй, и хуьлийла дуй. Хаза дара институтехь. Делахь я царна, я сайна цхьа а результат я ларош вацара, дӀавелира цигара. БӀаьргех хин ца даьлла хьуна, Саьд? ХӀаъ. Даьлла? Меца ву хьо. Далла тӀехь беркат дойла, Хьамзат. Амин, амин. ХӀун деш ду шу? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. Дела Аллах. Вай кхеташ хила деза, вай кхеташ ду, массо а даим хене вала гӀерташ ву. Делахь юха айса хьалаьцна гӀуллакх хӀокху суртигашца долу дера дуьйцу ас. Хьо кхолларал агӀо жимма кадолуш валахь, бер кхетош-кхиош белхаш дан хьажа везара хьо. Бераллехь дуьйна онда волчу муьре кхаччалц йолчу хенашна лерина белхаш гуллур дацара те? Кегийрхойн мукъалла юуш йолу интернет вайна пайдехь а хуьлуш, вай бохург даржош хилийта. Суна-м вайна юкъахь шортта хила лаара суртигаш еш. Сайн ца гӀо хатта, дагадеанарг дийца. И корматалла йолуш шортта хир буй хаьа суна, хьалха масийттамо язйинера соьга, шайн цхьацца анимаци гайтинера. Делахь ас санна мукъана и болх дӀакхехьа йиш яц алара, йохк-эцар лелош волуш я кхин белхаш деш волуш. Муха карайой, эрна яйа хан кара ма йой вайна, лиъча, ас тӀехдетташ хетахь, иштта дац шуна и. Вовшийн дагадоуьйтуш хила дезаш ду-кх вай. И хан хьайна кхано юьхькӀам бина а ца Ӏаш, дуьненан бахамаш а цхьаьна бала йиш йолчу хӀуманна хьаьжжича хьуна карор дара. Бакъдолуш цхьанна хьехарш даллал айса а дац ас дина баш хӀума, я цу белхаца гулбина бахамаш, амма шен хене хьоьжуш бу-кх вай кхиамаш, рицкъаш. Цхьаволчунна дагадаа мега со муха гӀолавеллера и болх бан. Цхьана оьшуш санна еха видеош йора ас суьрташ доьхкуш гойтуш, Адам тӀаьххьарлера обарг бохург еш. Дуьххьарлера суьртиг яра и, я еш Ӏемаш вара. Цул тӀаьхьа «Даймохк тати-гӀара» йолийра, тӀаккха «Дади берзалой». КӀантонио, юххе а волий хьажа, цигара гур ма дац хьуна. ХӀинца дукха хан йоццуш «Полла Кемса» йина. ТӀаьххьара йинарг мелла а къасталуш ю хьалхалера белхашах. 10 шо сов хан ели со и гӀуллакх кегош вала. ХӀинца кхидӀа Ӏама а Ӏемаш вогӀуш ву. Дала мукъалахь, кестта хӀокху хьеха курсаш кечйийр ю. Цхьа тоба ян мега вай, соьца ца яхь, шаьш вовшахкхетий е, могуш конкуренци а хир яра-кх. Хаза хӀун ду, «Дади берзалой» ворхӀалгӀа сери еш спонсорш карийра суна. Церан гӀоьнца квартира а тӀаьхьараелира суна масийтта баттана. Кхечу белхашна кӀезиг хан йойуш, суьртигана тӀеверза йиш хилар. ТӀаккха «Полла Кемса» еш хилар иштта жимма гӀо. Цхьаверг ца кхета цунах ахча хӀунда деза, цуьнга муха дийца деза-м ца хаьа суна. Сайн массо а суьртигаш тӀехь йолу флешкаш ду ас духкуш, 15 суьртиг 2 сахьт ца кхоччуш. Къаьсттина берийн бошмашкахь я цӀахь ларт интернет йоцучунна пайдехь хила мега. Иштта цу тӀехь берийн 10 раскраска ю, луучунна принтер чухула хьаэца. И ду-кх суна цунах даиман ахча цкъачунна, сбораш йоцуш, гӀайтакх деш. Церан тӀаьхье, оцу белхаша лур болу дуьненна пайда суна сайна башха дика ган йиш ца хилахь, тӀейогӀучу хенахь цу чуьра цхьадерг схьа а оьцуш, масала, берийн тайнигаш ян йиш ю, я тӀеюху хӀума. Кафе дӀаелла йиш ю, «Дади берзалой» аьлла. Йоккха аренгахь хӀора а суьртиг чуьра тайп-тайпана меттигаш дуьнен чу яха йиш ю. Дала мукъалахь, цу хенахь спонсорш леха а ца оьшуш, цу балхо ша кхобур ю проекташ, кхибеллой тӀелаца а йиш хир ю. ХӀинца хьалхе ду-кх цкъа. Оьшученна ца хилла хӀун дора цунах олий хетахь, Дала динчунна реза ду-кх вай. Шен хан ю-кх массо а хӀуманна. Коьртаниг Дала беркате дойла вай дийриг. Хьо и белхаш дан лууш валахь, хан эрна ма ягӀийта, цхьа а вогӀур вац хьуна хьенех, хьо хӀинца кийча ву хьуна аьлла. Со дуьххьара ийзалора, делахь гӀалат догӀур ду-кх ас. Башха дика нохчийн мотт ца хаьа суна. Наха хӀара эр ду-кх, важа эр ду-кх. Суна моттара хьо цхьа дика адам хила деза, нахана пайдехь дерг даржо лууш валахь. ШайтӀа цецдоккхуш, хьайх ца тешар, шеконаш Ӏаддитий болх бе болх. Хьо цхьа дика адам хилла я хьекъал совдаьлла а волуш вац кхидолу белхаш дан. Со кхин хӀун къастаделла вара? Наха ала а алара, хӀинца а олу. И тайпа хӀуманаш ловш дацахь, вай чӀогӀа ледар ду. Хьо мел гӀо валахь, хьайгара кхечунна зе ца дар бу пайда, тӀаккха хьайгара диканиг далийча, кхин боккха пайда бу-кх. Хьан Ӏалашо дика хилчахьана Дала аьтто бийр бу, Дала мукъалахь. Со ала гӀертарг, са хилла йолу шеконаш йолуш хьо и кхолларалца долу гӀуллакх дола ца деш Ӏаш валахь, ма эрна дӀайоьдуш вай хан. Хьо цӀа а хир вац хьуна хьайна кхоччуш реза. Массо а хӀинца суртигаш, дийцарш вовшахтоха охьахаа ца баха ас. Вай къоман юкъахь цхьа ткъех стаг мукъана хилча дика дара-кх. Тидамалгаш е, заметкаш. Хьайна дагадеанарг дӀаязде. Уьш гул-мелло кхин диканиг дагадогӀу хьуна кхано. Муьлхха а цхьа пайде ойла коьрта еанчу минотехь дӀаязъяр гӀоле ду хьуна. ХӀунда аьлча и ойла мел атта елахь, юха дага ца йогӀуш хуьлу хьуна. Уьш шорта гулъелча муххале а. СтелаӀад тӀехь, школера Ӏамочу волу жайнаш тӀехь ю вай дади берзалой. Иштта цхьадолу кхин сурташ. ТӀаккха хӀун до вай, дисна йой вай? Шаьш хӀун лелош ду дийцайша, цхьа а вуй дийцарш язъеш я анимаци еш?